Arda. Gonca, ben avukatla bütün detayları konuştum. Eve baktım, arazileri de gördüm. Şimdi sen bana konum at, gelip seni alayım. Tamam atayım da... Arda ben çok yoruldum ya. Bu akşam İstanbul'a geri dönelim. Neymiş peki devir şartı, öğrenebildin mi? Öğrendim. Ya olacak iş değil. Neyse sen bir gel konuşuruz. Tamam, nasıl istersen. Ben en çok gülleri severim biliyor musun? Ben gülleri kaynatırım. Ondan şerbet ederim, misk ederim, yağ ederim. Bak bunu da kendim hazırladım gülden. Acık da gelincik koydum içine. Bu ne? Şerbet mi? He, şerbet ya. Ama senin öyle bildiğin şerbetlerden değildir o. Lokman Hekim'in hikmetinden sual olunmaz. Hiç bakan bir yudum. Kız içsene birkaç yudum daha. Bak senin rengin de solmuş. Betim benzin at. Ben sana acık da yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Yok. Hiç zahmet etmeyin siz ya. Dünden beri midemde bir şey almıyor. Şuraya gölgede oturalım mı biraz? Olur kızım. Gel güzel. Gel kızım, gel yavrum. Gel kuzum benim. Ya böyle gördüğün gibi buralarda hep benim gül bahçem, gülistanım. Çok güzelmiş ya. Mis gibi de kokuyor. Kokar ya, kokar. Benim annem de böyle kokardı. Daha çok küçüktüm ama hatırlıyorum kokusunu. Geç sen şöyle bir otur kızım. Bana kalan bir şalı var. Böyle arada ondan alıyorum bu kokuyu. Ay ay. Ah gülümserim benim, gülümserim. Güzel kardeşim benim. Allah gani gani rahmet eylesin gülümserime. Amin inşallah. Siz şimdi annemin nesi oluyorsunuz? Artık abade, yarende, sırdaş de, ahretliyim diye o benim. Ben onu kan bağımız yoktur ama bebekliğinden beri tanırım. Gülümserim. Peki burada başka bir akrabası var mı? Yok kızım yoktur. Sırrı! Emaneti getiriver hele. Kızım şimdi sen diden Şeref Bey maldan zengin, insandan yoksul biriydi. Bir tanecik evladı vardı. İşte o da Gülümser. Eninen de tez zamanda göçtü gitti erkenden. Deden Gülümser'le baş başa kaldı. Ondan sonra deden de göçtü. İşte yavrum. Ne olsun onlardan geriye bir sen kaldın. Daha şu sandık ananın sandığıdır o. Sen indir artık. Çok güzelmiş. Açabilir miyim? Tabii. Sen şimdi böyle bu yüze bakıp da onu tanımadan, bilmeden gidip edeceksin diyorsun öyle mi? Yavrum, ben döneceğim şehre diyorsan, o zaman bari ananın mezarına bir uğra da bir Fatiha oku kızım. Ne mezarı?
Ananın mezarı yavrum. Gülümserin. Ne?